Бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бӕрӕгбоны фӕдыл къуырийы дӕргъы парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ арфӕ кӕнынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уазӕгуаты ӕрбацыдысты ӕххуысхъуаг бинонтӕм ӕмӕ сын балӕвар кодтой ӕнӕмӕнг хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хӕдзары дзаумӕттӕ. Иууыл ахсджиагдӕрыл банымадтой нырыккон техникӕ сын балӕвар кӕнын. Алы хӕдзары дӕр хъӕуы, уӕлдайдӕр та бирӕ цот кӕм ис, уыдоны. Фӕлӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ балхӕныны фадат нӕй. Ӕххуысхъуаг бирӕсывӕллонджын бинонты сын бацамыдтой фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ. Ахӕм ӕххуысы гӕнӕн партийӕн уыд федералон проект «Фидар бинонтӕ-йы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн фӕкастысты дӕсгай бинонтӕм. Гыццыл бинонтӕ не стӕм, авдӕй стӕм. Мӕнӕн гыццыл ӕххуыс дӕр бирӕ у махӕн. Уый тыххӕн ма нӕ бон нӕхицӕн алцыдӕр нӕу балхӕнын. Куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, ну, иууылдӕр скъоладзау сты, сывӕллӕттӕн ныртӕккӕ гыццыл нӕ хъӕуы. Ӕмӕ гъай дӕр гыццыл ххуыс дӕр, стыр ххуыс у.